So, once again, na-flat na po ko. Tanawan nyo guys. What? Ang salarin. Focus. Nara o. Kani o. Muna siya salarin. Ano o. Ambot sana. Stapler ba na or ambot? Ako diri karon sa Davao Dock along Quirino Highway. So, kailangan na po nato ni kupira karon. Ay. Oh no! One hour later. So, salamat na po kay Black Cat Tire. Gani kinana po kinadala. Ay, kaluoy na lang na ako ani. Sige na lang ay. Yan na, so huwag din dapat atong unahon guys no, nga dapat magdala ta permi og tools o di kaya extra interior kay lisod na. Nawar ko na. Gusto ko na ako tapalan lang pero kapoy man dugay man kala sa oras so ilisan lang nato kay naman tay dala. Eventually. Yun, human ra gyud. Taod na. Nang tagolan na tayo aberya. So, marato guys, see ya.